Toyota Camry 2014. Ruido en el guía, verificamos el manual del vehículo, sacamos la caña de guía del vehículo, como pueden ver ahí que tengo que desmantelarla completito. Y el problema es aquí dentro. Todas esas partículas verdes es de ese piñoncito que está ahí, que las rompe, ¿ves? Están aquí sueltas, y eso es el ruido que causa en el guía. Ahí tiene un consejito para que cuando tenga un vehículo que tenga ese tipo de ruidito en el guía, ya saben que habría que sacar la caña de guía para reemplazarlo.